أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. nga ala subhanahu wa ta'ala tentu min jarta tentula wokola mbenna interim party leader kontonna Honorable Fabakar Kekendo Tombon Jata anala doku nyol mume mbe APRC dingol kontonna milbe Gambia anin Gambia e bantala banko dinkendolu banko kanunte dingolu mba folal mume ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nte Muhammad maronde mutana nying arabalungola nga ala subhanahu wa ta'ala tentu mansakallanke dunia nemo Mario anin lakira nemo Mario. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. APRC dinkendolu, Gambia dinkendolu, banku dinkendolu, atol min kala moy ning hakkilo la wati o wati mba folal mumeko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Adama Barrow inila masakunda ite Adama Barrow ite lota Gambia banko kan iko kuoku katama Gambia banko kan ika kalamtale Adama Barrow. Adama Barrow Senegal sojorol be tajiriya min na foni banko kan Adama Barrow akuo condemn findiya akuo condemn immediately Adama Barrow. Senegal sojorol be tamikan nani lale Adama Barrow meta nyim folelen ko e ko nin Senegal sojorol ye fitno mala Gambia banko kan ite Adama Barrow ibenni misala ite Adama Barrow ilemman sakunda nale fitno mala Gambia banko kan albenni misala Adama Barrow inle masakunda mbenyu folale ko ala lonko foni be Gambia banko le kan foni mantara Gambia e bantala foni kolmu Gambia dingolti Adama Barrow ale checkpointol min belo foni banko kan Adama Barrow munam alla problem moti Adama Barrow atolla masakunda kabaral nata aliyal nyati lim fonilla sanji nan ale toro la foni kol kan alkana mira ko mol silata allale Adama Barrow alkana mira ko Gambia dingol silata allale Adama Barrow inile masakunda nale fitno mala Gambia banko ka wallahi alsen nimisa medaka diamali de Adama Barrow ye Gambia la munafengol besika yadi Senegal la ibitala ibe korrasa na Senegal ida ko itemu Gambia la president wolti Adama Barrow imam bala faso to Gambia dingol ye ala mari man satalla bele masakunda brukala wote bayla muk atol mu tonyendi reality ala mari man sata bal halaki la coming ay fir'auna halaki nyamen Adama Barrow inila masakunda janni ñi sama ka bang molbe karanna Allah masakunda Allah ite Adama Barrow Macky Sall Muhammad Buhari molbe karanna Allah masakunda Allah atol na dak purka mole tora atol manna purka mol nyafita atol na dak purka islamu dino le kele alning ala subhanahu wa ta'ala le benyola alni momo mantara nyola alni ala mari mansata la le benyola alte fenke no la Gambia banko kan ale banko tanim fanyale tonyale bal bondila insha Allah rabbini ala subhanahu wa ta'ala sonta wo man jam fa baki ko take
meta nyum fulale len kale ko Adama Barrow ite ni lam masakunda almanta any election conduct Gambia banko kan nkalte ala subhanahu wa ta'ala la ite lam masakunda almanta any election conduct Gambia banko kan Senegal ben nimisa la munat ni yida dum Gambia la politiko kono Senegal so yoro sen nimisa mune dundi Gambia banko kan Adama Barrow Senegal so yoro bonang ala banko kan akatina ta kairol sabatindi Gambia banko kan kelemantara Gambia amanda wala tajiriya ka amanda wala fokata boy wandi muso kan Adama Barrow fo ke taraje fo Senegal so yoro musuko wala fena Gambia banko kan bang Adama Barrow Senegal so yoro fo musuko wala fena Gambia banko kan bang waliati na Senegal so yoro itara dauda eni wo ise dinkurul kuntuje imam barakale Senegal ben nimisala le billahi wallahi tallahi Senegal ben nimisala bunati ne yeda dum Gambia la politiko to Adama Barrow Senegal le sojaro be batraya minna foni banko kan ala kanyanta adantale Adama Barrow ala kanyang Adama Barrow ala kanyanta Senegal sojaro be tajiriya minna foni banko kan anyanta dannale Senegal sojaro be batraya minna Gambia banko kan anyanta dannale Senegal sorol be minna Gambia banko kan Gambian sorte bola Gambia ita Senegal iyo maya ke Senegal Adama Barrow Gambia banko sika ya wafi ya bedi Senegal illa ite Adama Barrow tele ben nimisala Gambian president o mimbinala ani min tambita ite Adama Barrow tele be kala number 1 president min ben nimisala Gambia banko kan abe kala tarikolti billahi wallahi talla abe kala tarikolti Adama Barrow fo fonyin kol yemune kala Adama Barrow ni la masakunda fonyin kol yemune kala Senegal so be batra minna fonyi munati ne braw ke manka makunda munati ne braw ke badibu munati ne braw ke kiyang munati ne braw ke sati do fonyi banko fonyi da malebe Gambia banko kambang Adama Barrow meda ka diam yelde ngata insha Allah rabbi ngata de ntol nite ngata yalong ilota brika maleko adiyata Gambia diwo Gambia diye akuyata Gambia diwo Gambia dingoy ite be jele fo 2021 ndol fanam ba fole ko insha Allah rabbini ala mari mansata Allah sonda ile mansa abedena 2020 la kene fam botani sada bondol la ñing halako mimbe jila Gambia banko kan ite Adama Barrow te kanala ñing albala mimbe jila Gambia banko kan ite Adama Barrow te kanala fo ñing kol mba fulale ko al Adama Barrow la mansakunda jibe ala mari mansatalla be halakila Gambia banko kan nyamen ala mari mansatalla be yankankato min jila Adama Barrow na la mansakunda kan fo ñing kol al sitek aliya jibe jani sama ka bang Adama Barrow te kanala Adama Barrow Gambia dingol tonyele ala subhanahu wa ta'ala man sakallanke wole be kitiyo tela Adama Barrow ni Gambia dingol tema wote bayla muk Adama Barrow inile man sakunda altanya abe jawyala abe sangarala ala mari man satala bal burukalale Adama Barrow muni atina ite Adama Barrow Gambia dingol la muna fengo ikachi ke ka be di Senegal la kamara Gambia dingol la fengo la Adama Barrow Senegal le carte fayte bang fo Gambia dingol le carte fayte Adama Barrow carte aliata ni fanyale la to nyale bal bondi la Gambia banko kan itanya si jawiya ay sangar wata bayla momo ya dadun ñu fanya kono pour ka toro la ñi Gambia dingol kan ibe sen nimisa kili wakili sen nimisa momo dalunta election la manipulation kono ibe sen nimisa Gambia coalition government al sen nimisa alla political party be fala Gambia banko kan dak billahi wallahi tallahi
altanya abe jawyala abe sangarla Adama Barrow ibitale be muranan Gambia banko kan His Excellency Sheikh Professor Dr. Alhaji Yahya J.J. Jammeh Babil Mansa abe muranan Gambia banko kan abe banko marla ite Adama Barrow Sénégalais le be mutala Sénégal banko kan ye muranan Gambia banko kan pour Gambia dingol ye kitindi Gambia dingol be alni sefe insha Allahu rabbini ala subhanahu wa ta'ala sonda ibara na ko Sénégalais ibe puskandula dame yalon ko sinin sama isen demisa Sénégalais be puskane mi yalon ko sinin sama isen demisa yalon nganyim folen ko ni ye fitno chokos Gambia banko kan ite Adam Barrow ni ko ka bori ni balle wetula ba kono ni ko kata ni pleno le président be ile plen ni kata ni santo la pour ka bori pleno la ibe azdango sotola billahi wallahi tallahi kalti ala subhanahu wa ta'ala ite fitno chokos ika bori ite manta kayra sotola Adama Barrow ali banko tani fanyala alman banko do kunu ala tanko ndi wonyama alfata Gambia dingol alkana Gambia dingol torandi Sénégal sojol be batra ya mina foni banko kan adantale ala dang ning Sénégal sojol tawta foye yelo bon foni banko kan koteke walla ye mofa Gambia banko kan koteke ite Adama Barrow ibe nimisala Sénégal il be nimisala ale nyike wulli fanan kamo Sénégal le bonan foye le banko kan kana fo Gambia banko kan momu de ka bung Gambia banko kan akadiye Adama Barrow itini le mansakunda albe munela alnata munela atol nata pour Gambia dingol le tora fo atol yamir ala mari mansata labe kayro kelaliele ala subhanahu wa ta'ala na mansino la ta'khudhu thinnati wala nahmillahu ala subhanahu wa ta'ala nana mansino al ngatade August September October Gambia dingolu ala koros Gambia banko kan August September October ala mari mansata labe yankan kato jindila Gambia banko kan coming ay firawun halaki nyamen ay Musa tankandi abe Gambia dingol tankandi la momo da do nyi election kono momo da do nyi batara kono ite kanala nyi yankan katoma yalo nga fale lenkale ko momo manke Gambia dinti fobe APRC lombang fobe UDP lombang fobe NPP lebang fobe any political party be Gambia manke Gambia dinti ibe Gambia banko bulala ibitala nala le nyi Gambia banko tinya nala le nyi Gambia banko tinya banko be tentendiro kala be senyala set albe mojele ke le bagasol paki ka finti Gambia banko kan yuruan kendol bal bayla Gambia banko kan kayrobe jila Gambia banko kan nying ka nyinfo akadol jahalle amante jahal ala mari mansatallahi milong akanyanta ala subhanahu wa ta'ala milong akanyanta momo yada dum Gambia election kono imari sen nimisa ikeda presidentol tibang ikeda sojarol tibang momo da ketani election la manipulation kono imari sen nimisa iko mose bruka nyin torol min bebe la den Gambia dingol kan atolle ya sabu alte kanala muk billahi wallahi talla alte kanala muk ni wo bota je Jalam Bakar Fati Sénégal ñele diam kango moyle iko ka baytullahi almarusa iko ko le yamar ita mantara baytullahi yamar kan ita mantara baytullahi advice kan ita be badi ya fasalla ibadi ngol ye tonyendiro leke ita Jalam Bakar Fati ere diamo fon kono ita la foye kuma fo mi yalon ko ikafriyata la ni mamurun ala subhanahu wa ta'ala ka yetubo se alama
ala mari man satala se nyinin kala yomal khiyamalo lungola ile diamo kono jalam bakar fati i diam telefo kafir ya kumofo iko baytullah ko alama millon kila ma millon baytullah la kote o long foytelam jumati jalam bakar fati i kafir yata ilo kuma kango i kafir yata murung ile kuma kango kay yalla moy iko ga baytullah advice fabi ay a'la rabbikum ma tukadhibal atul ka ala jumale batu minni man satallah man killing jalam bakar fati momo ka bulete no ma ananda bule no male ite manke muslimati ite ko ite muslimoti ikalo ikafo modo ko ngaku jete la koto alama minje kila ma minje alama minje ite nyaawoje ite lam jumati ilayin kuma ko yatan liko i kafiri yatale i manke muslimati e man tarra yakarin ala subhanahu wa ta'ala jalam bakar fati albe yakarin setanul milla ala mari masatalla sal buruka inata kote ke iko president jamme we mandinko lefa ay mandinka jumal lefa ye muneke ibadi ngo fasa nabe tonya kan ibadi ngo fasa nabe fania kan mandinko le tonyindiro ke tonya fo ini ala subhanahu wa ta'ala dia jalam bakar fati Senegal ila diamo fanan kono iko baytullahi fak aka Ousseynou Dabo neng ite jalam bakar fati niti ya tarayte mu ala nyasilan na molti ite silata ala subhanahu wa ta'ala ila tanyina ko kullu nafsun jahilkatul mautu ni la ma woni la ma fo sa nene ila tanyina fanan ko yomal qiyamalo lungola ala mari man sata laba fo la kilo kilingol ko ekira akitabaka ila bugo bara bugo karang kabrin loya dabolo ta Gambia banko kan ako jolal bela dinkendo mu mo kenedi a jolal benen tu ite jalam bakar fati be mintole jalam bakar fati kabrin Gambia mandinkol ka lung molla korda kono kamol neng ite jalam bakar fati be mintole fo mandinkol lom jumati fo mandinkol jontana sangol santo ba gitanang fo alle meda fo mandinkol le fisiata molti bang jalam bakar fati altonya sabatinde ale sila alala ali fonyo ka fania fasa ali fonyo ka batre ya fasa al nga tonya fasa al nga kila sallallahu alaihi wasallam sino noma moma kaloy ka fo ko tela siol fisiata si karti wo mu kafir ya kumolti ano mu jahil ya kumolti walatina bataro buga qur'ano moy jahilo buga qur'ano moy ala mari mansata la nyefo qur'ano kono ako nakuma kan ten ala mari mansata la kuma kan lom ay nyefo qur'ano kono ami jindi kana rasul sallallahu alaihi wasallam kan mantra kawan lade ite jalam bakar fati ila kuma ko ngal moy nkijo yem faran silata ite go temu woli yolati ala subhanahu wa ta'ala ka diam kila sallallahu alaihi wasallam akayko ntelenga daroke nono ma fulolla musoni ke ka muso bondi ke obala kalke siolti pour aldam male nyo suute aldam male nyo futu alkata nyo la kuliyodo kabrin ala salla ko ngalke sioti ala mari masatalla fo min tolto ko ni si karfitare ni si karti woto madinkol alal fanji atol madinkol min karti sol konkon ka fo kon to lesya dan to letam nyim banko alal fanji o mu kafir ya kumoledi momo kalo e ka fo ko Gambia banko to letam nyim Gambia bankoti mobe mun nalale de nga nyo sabanne jalam bakar fati ite mantara tonya sabati ndikande ite be badi ya fasala ibadingol mantra tonya kan minketa mandingol te Gambia banko kan Gambia dingol le ka dung molla korda kono ka mol nen ka mol bal nen ka tan ko molla kordal kono ala subhanahu wa ta'ala mune fo signodo ya do signodo e ko yaya jame mandingol nen Gambia banko kan jalam bakar fati de manke alanya silan na modi mandinga kurungol
albe min ala bula mandinka kendol aldiam ni mandinka kurungoli atol mandinka kurungol alta josi la nyimman sa siran kan ning ayatara imanke mandinka kurungoti amanyana ke demi Jalam Bakar Fati ite mu molti mi ya lonko e mu fitna bondi lalati ite mambo Gambia ibe Senegal munat nete ke da dum Gambia la fongo Gambia la ko to fe ka fako fo de ko ka batula advice e ka fa nga kuje la ko to e ka ko imarama singo kudobe ni alo kan tous iman tous no billahi wallahi tallahi ibe yakar min to be yakarin ala subhanahu wa ta'ala Jalam Bakar Fati itete lola biye kaliya fako billahi wallahi tallahi ya jameta murana Gambia banko ita hanyila yake billahi wallahi tallahi nta Muhammad maron tala ngafonko billahi wallahi tallahi kalte ala subhanahu wa ta'ala kal saba billahi wallahi tallahi te lola bi Jalam Bakar Fati yelo ya fako ya jame manta murana Gambia banko kan ita kela muk hey fanji mu alla jongoldi Jalam Bakar Fati fango ji imu alla jondinneti ite ka diamu feka fo moy ko alama mim jete la koto kila ma minje alama minje te nyaawole je fotolam jumati ye fansi ka fo tamit ala subhanahu wa ta'ala ite ka fengol le je mi alon ko ala nyaabukaje o mu kafiriya ko molti Jalam Bakar Fati murun ala kan yetubo se ala ma ila kuma kan way kafir yandile ila kuma kan way kafir yandile ndafanam ba fole ko yalon ye kal baytullah yele ndafanam ba fole ko billahi wallahi tallahi ni man fata president Jamela ni me da bondi Gambia la politiko to ele kala iba sosola na bayta Gambia dingol be wulo bula yatola Muhammad Marona Senegal be wulo bula yatola Gambia dingol Senegal dingol be wulo bula yatola Muhammad Marona billahi wallahi tallahi idabo Gambia la politiko do ida bondi fania fasala mandin ko le to nyindiro ke Gambia banko kan 2016 mandin ko le dunta molla korda ko ne kamol neng mandin ko le kalo ka fo president Jammeh go to ni da ba jipo jaw Casamas nyin jolari ngo nyimma fallong mandin ko le kalo ka fo ko jolal bu ke falong ite Jalam Bakar Fati imasila alala ite ko kalo ka fo baytullah ko ibe nyinella mantra baytullah fasa kan ndemin ka diami en ka fo baytullah lay sabari nalla fanyin diamo e bang al baytullah ko nduma ala fa ko baytullah tonya mandingol le tonya do ifane sabari sa ite kane tembe mandingol fe i sabari ite sabari president Jammeh molla alfalom His Excellency Sheikh Professor Dr. Alhaji Yahya AJJ Jammeh na alfalom Jalam Bakar Fati ni te fenno lo ya dabo masandi mol nyaaje kadum itela fon tema fo iko ite kuleje alama minje kilama minje wota seta ite sa ku keno mi yalon ko alta keno la woto usen dabo masandi mol nyaaje bang walla mandingol sindi Gambia siran kan ngaaje bang Jalam Bakar Fati murun ala subhanahu wa ta'ala kan jahilo na nabwa Qur'ano moy ba taro na nabwa Qur'ano moy ala mari man sallallahu kila sallallahu alaihi wasallam ko la uqsum bi hadha albalad wa anta hillum bi hadha albalad dunya felenga feni dawda diate tarawdulato ina mamoy kila sallallahu alaihi wasallam ka fako makante tam makati wala fako ontel tam madinati wala ontel tam ndula karti fo mandin ko lonju madike lo ke so konkon ntolle siada ntolle tam janti wo mujahiliya kumolati hey mandin kol almurun ala subhanahu wa ta'ala kan atol maniga kurungol mbatol lila
nka min fale chawbi jele nka min fale ko si man fi siyasiti al ngam fango ji al ngam fangol ji al ngam fangol ji hey ning si wosi kalo Gambia ike so konkon ka fa konto letam Gambia bankoti wo mu jahiliya kumoleti wo mu kafiriya kumoleti ninga nyindol fo ko mol kamol ne mbuka mo nang hey Gambia banko ala subhanahu wa ta'ala fenele se jumale folo dun ta Gambia banko kan jola le folo dun ta Gambia banko kan jola fulo serelol wolle be Gambia banko kan manin kolo last traffic dum Gambia banko kan nga ñoo tarale auto al nga ñoo buña nga ñoo buña nimman nin ko le toñindiro ke nimman dingol be fintele be diamu la auto al fanji al kana kuma fo mi alon ko albe molisol kandindi la le jalam bakar fati te kallo ka fa ko baytullah ka nyatilin shiola ka shiola nen anyande fo ñoo wala e ko baytullah dendi ko le babulu naya dung fen ba kono de ba fo la le moma ñanete jabi la fon ite moma ñanete jabi la kadum ite nte malo be yakarre munela nte malon ite be yakarre munela anin fir'auna la kafiriya nyawnya fir'auna ma fako fir'auna bu kala fako tenga nyi kudole na alama long na buruji kan anana na manyi kuma kama fo jalam bakar fati kalo atol min kabulano ma atlo bal ako alama minje kila ma minje ate ko leje o mu kafiriya kumolti baral ngata ni meda bondi Gambia politiko do ani nyim mandin network atol min kalo alko mandin la mandin ka ya fasa nali macho karas Gambia banko kan alsendi misa alaw kafo mu rebel kafo ledi setan kafolom amam fon fede rebel kafolom setan kafolom al ngam mandin ka ya fasa munam mandin ka yadi al ngam mandin ka ya fasa al ngam mandin ka ya nalu mandin ka ya fasa ala fasa ni to nyakan niaje alamari mansatalla akila sallallahu alayhi wa sallam ke annabiyo modi a tambon moliye bangato katun nyaaji arabul fon ye bankila to nyaaji arabul fon ye bankila sallallahu alayhi wa sallam la aboda tribe minto wala na moliye bangala si fatan fanso ala subhanahu wa ta'ala mamuli ya marsi fatan fanso la al nga jamfa si fatan fanso la si fatan fanso ala subhanahu wa ta'ala ya marre atelen tol be da ka doke kewde ka doke musode ka doke si karti oto al nga ndabon de si fatan fanso do anite sirif ite min be sirin America sirif 3 years jotna sirif Allahu akbar sirif no moye wulo bung afota aytema amari manimisa kabirite lotanu iko feke kaliko president Jammeh wo botale wo be sini Guinea Bissau le 2016 wota da Guinea Bissau sirif sise mi yalon ko be loring ibe ECOWAS ikol musuder kendolti bi sirif sise kilo kalo akade ka ECOWAS le criticize al tal fongo kiskis la bang al tal fongo koros la bang al ngata de alla kuma kangol ab mol bul al ngata insha Allah rabbi to nyaabe sabat la Gambia banko kane ning ala subhanahu wa ta'ala sonda wo man jam fa bake
mbading APRC dingolu alala wato sida alngamlola ala subhanahu wa ta'ala nga ala subhanahu wa ta'ala tendu ala mari mansata lala wato sida na Supreme Party Leader His Excellency Sir Professor Dr. Alhaji Yahya AJJ Jammeh Babil Mansa ning ala sonta mafo ala koma den ko ning ala subhanahu wa ta'ala insha Allahu rabbi atemela abedunna Gambia banko kan aka min foko Gambia kolya binala Gambia nate mamurunan kana Gambia bondi Gambia sedun dingo kono nga nyatili wala wolom ñing albala mi ya nyatil nan Gambia banko kan ala mari mansala be ñi masakunda burkala abi albalajin la ñi masakunda kan wata bayla insha Allah rabbi wata bayla tonya hadama dingo dol bije ala mari mansata lay mi folom inyase tonyaje inyase faniyaje ye faniyata ye tonya fayi ani bi alba ko diam kan diaspora alko ha antol finditale ndiamuta komin ka fa ko molle patranum kude tala ndol man ko mo kiso so ndol ka findi par ndol la taka APRC tinya tele ndolo kuma kan woni APRC mo nyoma fenna wolam nintol ngande num bi kasaro seke num Gambia banko nga ala tentule ntol ngamin fo ning fan yalom yomal khiyama lolu ngola ala be mol konti bola wote bayla muk ntol ngamin fo ning aya toro fan yalom ba tamiduna ala mol pata tajiri amin kala Gambia banko kan ning aya toro fan yalom yomal khiyama lolu ngola jannim bashirat kuntula fo ala subhanahu wa ta'ala sen konti bola yomal khiyama pour ma nga kangola nyil kan woto alsi aliye fata molla ha mambalang alse mol kele alse kumo be fontol alse kumo be fomma kila sallallahu alaihi wasallam abama nyolla ya kele afama nyolla ya kele abari nyolla kele akoto nyolla kele fonto le fijada kila sallallahu alaihi wasallam ti aning atol alka kuwaming alkamin fo duma natol mudin senengol leti e marsoto nakaro kono alsi alla platform to aliyafa mobe ya moyi Mohammed Marong Baytullahi ika General Baji Male katula mal yalong atol le katina fumul ka General Baji ma alko ntol ngandey to nyalom e fidenol be sol Baji bule min kas misatandi dunia la ko President Jammeh way tufa jallo replay wo mu to nyalati APRC dingol kanyim fo al dal diaspora ntulo balla kuma kangola billahi wallahi tallahi nallahi kalti alala ning ayatara atol mu din senengolati alba fudutale comme President Jammeh ba fuduta nyamen atol ba fudutale comme mol ba fuduta nyamen alsi alla platform do aliafa ko to nyalom tufa jallo mi fo to nyalom e fidenol be sol Jammeh sol Baji bulle e fidenol be jimbe Jammeh bulle alfay masila alala ni tiko be kunto imasila alala kafanya fasa mo finta jang ay qur'ano muta ay kal qur'ano la ko momo lata ko to fay mi foto nyalam ate qur'ano muta ay kala ko faniyalom al kontol ngan day fideno be jimbe Jammeh bule min ko ta fer fideno be sol Baji bule min ko ta fer ko to nyalam President Jammeh woka tufa jallo replay Allahu akbar alkamol kol ka fe ko ndol yentol diam tolye lumbin nan tol diamta alko lumbin nan tengan kali sol Baji ka attaque President Jammeh ni sol Baji on dañola e kwada gino kuma ko manke tonara mu faniyalati
ani mo kiliman dunyola e kwara gine wolu ngola munad na atul hadama dingul albuka sila alala ka faniya fasa hey alal badingul fasa ni be tonya kan alal badingul fasa ni be faniya kan sol bajile gambia ni toro be men kono sol bajile mo bula nyim be kono mamad aliou ba aliou mamadou ndiaye to le mo toray to le mo bula nyim toro be kono bi alka fa mul kanafo hay nang e kwada gini yalla passeport dina la fengol dialla ay muru nang ana ci TRRC e fidana lo babu lembe ko rin fer ay bona e kwada gini ana ci Gambia ay ta TRRC atol min be kalo alka general baji bak atol min be German banko kan England banko kan Gambia banko kan any European country atol min ka defend mbeñin fulale billahi wallahi tallahi billahi wallahi tallahi billahi wallahi tallahi kalisaba malobina abilala kun kan kak na bay tante Muhammad marombe dolo mba minna mali bafena akana lal kan general bajbal malundila dunia be ba moyla general Suleiman bajbal malundila dunia be ba moyla alanga tade ko efideno babule mi yalan ko akotal ferna fen TRRC video babule mi yalan ko video babule mi yalan ko na fen TRRC APRC be terale abatan la molla ko president jamme ka tufa jallo replay abatan la molla ko president jamme mo fala ledi ngo efideno le babulu efideno babule mi yalan ko president jamme ala faka ko to ma fale okay mbe lu mo fanam batula atol min ka support alko ngande nintul man deabe APRC telale na lata ko atol muddin senengol lati nakaro talla kolto altasi alla platform to aliafo je moliya moyi mbe sirin tek mbal batula alkamin kol ka fo en tulokat ka fo en ka mun ke jabi minna ala fo ko ni ayata to muddin kendo lati i bamal fudutale nakaro tele kolto yendala no makol ya fonte ha Muhammad Marong enin baytulla alkamin fotan albe tiñarol la ala fo ñile fo ñebe tiñarol la natol bal furtale mun na gamol kol dare kala fon tole telephone do alkamol ki mol kan e katol min fon kinanten atol katol min ki tol kan e katol min pousse atol le fo mom baraka ni ya fale ala fo kon tol ta fono la al fon telephone dal école ndol manke malaika ndol mu alla jondi ngolodi ndol ma fo ko president jamel man sakunda mistake o manke o masata dunia mi alon ko ala masakunda mistake ko kije tu fajalo be fani yalla ha atol ni sol ka diamle al ni jimbe ka diamule ndol malon kamin fon be APRC te kan ha ndol lin executive folom to pataka APRC le tay ha ni sol ba nyaata APRC wolu ngol mol balo nako tonya APRC nyaaton kollu wala fa patiyol tela nde akodante male fer ko mote diaspora miselo aye kal ala subhanahu wa ta'ala la ka fako executive le ka Muhammad Maron pousse pour adiamu wo mote dunia kono mis hani abulu aye lo a fako billahi wallahi tallahi Muhammad Maron mo le ke de pousse pour adiamu hey nga ñoo dan kabirin dunia le al nga fata ñola ñe dolon dole long ale ndale manka nyang ala mari mastala ndale manka nyang hey katte manta fayla Gambia yaning albelo la formule kono albentol criticize la ndele nga fonko ning ala mari mastala sonda 2021 election manta kela Gambia banko kan nimi lata ko mu din senengoleti nakarote le kuoto teta alo social media fo Muhammad Made kamin fo tonyanteng ebe min fo kan fanialom dani be la ibe diam la formule to demande man ha 1 minute audio clip kar ibadi la mole ba kila ha ni la fa kamul jaxalle allo munafiki alti alla mbalul ba bulle ala digi ale diamu ale fata molla ntola diamu bu kamol jo mo ma fo nga diamu ndol ka fon fa ben ning ala subhanahu wa ta'ala tema ni nga faniale fo ala ben konti bolale ni nga faniale fo ala ben konti bola wote bayla
alkamol jisole bondi ba billahi alkamol jiso bondi le gambe ngol ba falal mum ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yo, assalamu alaikum. O audio nga commencé de ngalun tan soto boto yaje. Audio nata kanambulu. Mbalo konton na APRC kabirin duma fo santo. Budu bamara. Na group chatol. Chat kholi yaya mol. Mbalo konton na mbidu wala ale sima yani jata kendani harike fraunin tankoni suturo. Luntan ba menga haina kana alama nga dunga kono kairo kono. Harfalo barajo. Alama dila na kadan ni misilmol be bannatil tamu barajo alama dala nya kadan ni misilmol be alne rasulu hormoto ka kenyi har ye frewni simani jata kendate kanna ka kenyi banna jama ti jari banna alma ni silama kayra kono men yaje sori maje nyine manku ke alla la wato le sita alama alay kafaruni nemo kale alma ni de na firrasal janno la seru ni de tabanna la nyinan ye kodi alhamdulillahi rabbil alamin man sola kole wati kun fay kono halinde famen kadi amute fomba jela fonta jela malon ala le londi wala par mo muslimoti alma allah taala man so kafaroni nemo kala la jam soni alma dal den firdaus al jannola mbenyo ya ala katim malron yal malron tara abadan la ilaha kum wala man nafala man nawulla yo bina diamula na kamaren balle na jatamuta jatulu prof baji mbe konton na ndi wala moyti katu baji konda de ngomoy dawda hanni belare niaji mandi kolu ben na jolalla ko wala baji konda le yatin kullu sababu katum fututa baji konda be sangi tanni samante musarahulete woto ko futu watole din na tay ni ke mata dai kafa fo addi wala mun dikata ta mukke ba ko to le nte mun dinde wati bar alhamdulillahi rabbil alamin hormoni bunya me yesije o horma kilin won dole no mala fo ila yomi dini nte jolal to la ko ma abada na badal la fani jolal yente tuje bar nte te jolal to laje men diri wonni ndiri mba moyo kan e ba fala ko aka fanke jolal ta manke jolati nte mo jolalati nte be futula jolal be sangi tan anin saba o sonko tun dama bi ka folle ko neo di ke wala masake mutale faniyani wuliya kan ndol sarahule han som han sinindin ndol ka futun dindin male tos buka kenna tafas wala na sarahule sonko to ka jabe kono mare ma fa bon tara keri barat amansiya bibirin faniyana tale wakata bar birin to nyabe balori wato men na wonene buka ke wala yatinna jalam fatila kumun kana walla tende jalam fati be danila ifango ye fansiti kumo kono sidu la fula kabiri ko a'udhu billahi minash shaitani rajim abanta wota ni te famo shaitano te ala yete bondi jele ina ta kota kay ko dan kutole be fati kundani sane kundani mane kunda tema o kata fulati ye fansiti julu fula konna ko kuma tete buri be men fara kota ke alkana tarabantala aliyafa albe fitino dundala kono don kolma ite be kolon kono ite ko membe banta ni we nyobu jumale ko ngobe tela janni ite la kutukato be bala kolon kono fa binante fon fadila wasata raite kunke ngo ujanjanta katu ni da bero tambabula lete kungale kan al kan trabantala al kapal be fitino nyola gambia manke fitina bankuti ala tariko fa mo fitino nati gambia la tariko bankol be fitino nati tariko fo gambia ala la banko le gambia ti nema banko sutura banko tanka banko horma banko bunya banko momo ko be hormanta ya sabal na gambia jang ala se sokunto ko bendaw momo ko be kujo ngane la jang ala se sokunto ko bendaw hani nyin kura mai kafa hani me ya to fu gambia jang ala se ko mo burka ha ato fa man sula ka fo ndala fente ya fa kila ko ye kuma fo memmanke aye danka e kumira memmanke aye danka aye ko mo buruka ali fata gambia la nendiro men keta jolal la jang atakela sila jang jawara sita janne sangi tan sabane saba jolal le do ko ka soto nen tulo buluba marante mo kansala dingol de man kadi amute mo se jawara lo nyawonya dama ke barajalin ko te mantul si katuna si se jawara sita jelen to lulute bulte tele kono men tamata je kabrin jawara be banku la moto folanya
asrambe dindi yara bara manke o dindi wote katun tebo dindi ko je senen wala tin ni kebal nka kebal la ni tole li wala tin nga ku jamalo nka men fote banden ko ya lon ne ngamane fote dindi ko je senen wala mon teti kebal la ne to kata li la doron wala tin nga ku jamalo kebal la ko to nga keba horma nga bunya wala na ku jama man fili nan ka kudul fo man ke nyala ba ni sata kita men nyala ka fele ko fa kete nyala le fente fo konjo senen dunia mo so hormo so te bunya so te sutro soto Gambia jang nendiro men keta jang amanke Gambia la sarolti amanke Gambia tikiti kolti muntuma la nata senu naga modiata senu kole naga modiata senu tati wala e batandi Gambia jang ye fanke Gambia la sarolti bawo e kaytol soto e kunta ye fanke Europe ti bawo Europe ne kaytol soto gedo e mujedi waleti baren tol ni wol mammun yaade malbal yamen ka jawte hagila ke hanna tare America kayto le soto bawo jahannaba be aram America le bar molka America le hama katu setano setana ka funtina jele bar molbe hamerin jella billahi wallahi tallahi i nyawro lo mamma ko te America kayto le soto malbal yakiji iselo ndi fanna ka fuko imanke falim bantawte tubantaw le muyti bare Gambia janyim nyin tubantaw len tol batandi jang dawodani tataje fam kubayandi ni gammo sita mobe janjang ni boro sita mobe ta kabirin Gambia mamanta ja mobe re borta buliya kam katu ya jame ma fa be fenkera mola e kwas man dun lanjang e kwas sita fa ya jame ta tale e kwas nata bare mola buliya ni la faniya ni la hasidiya ni la fen ya jame toku ya jame kati tala fen kol ni fenketen jolal be balanding alamaji annabi mamoy buliya ni ala mola na meta ka senal mane maji ko be senya kan idda mawol be nyola ko kumburungol ibe nyot tenkerenna de na nol men safel kete buloto abe fata nyin rajol leto ko dol men di tay sofa chamla atata gine bisaw abe fata nyin rajol leto ntol man ta han gen ne tammoy la APRC ofo o man ken tol daji ko tin haaji tawto banko la di antol be wala no man tol man dulaje nga Gambia leje nte mu buyam di wala timba buyam fa buyam wuluta jele man dula soto na man ke jiti wala yatinna alhamdulillah rabbil alamin ite jalang ika kumo men fo ka fale bare yallo ne ka tawle jamme jilan ko do karali sabrali munya e kan be layla janne fo sa yale la ko accident no soto buyam ngoy tol mete da ala be da lay mamma be ala yete da men kam ala bawdi le telale ni men ka koro le ngani tabe kupala na la dimbayal de ka inshallah suma inshallah ni ala santana la kilal kana sira fenna al balla men al continental mam wonne je dindi mere me yalla ko wulu telu men nakete te nyala le do be fata la jayte wulu nyalonne e kalora jolte jan kamolu nen iman alifatu iman lalumetu iman almamitu iman alkalitu hani adama baro ka fiti men la kola te fo muso ma adama baro ne jane kata yabe tuba ko telefon fanka fo ko tuba ko tan ko li alfaro kumanda ma katu to nyante tuba ko tan ko te president honen nate wuli yale so ko ta kanyala man adama baro nente ne fo ya kumandi nan adama baro kayam fatayel jolale wote ali ya jamen ne ali ya jamen ba ma ne ya jamen te keta to leaf ya jamen kanya pe musolle kal to leaf ya jamen ba ma fa manke asombi bojanti para oto jolale ba furutal to katu ko momen ma fasoto amma basoto yow tombone na taw di mola wayo kulu fa men to wayato mara sanji mani sabo fo fon ko sen kan fa manke malukote malobe mo mola ma nyando ko mo fala kuma jama ka fa ya jame man ko kuma jube baliale ni min ke kuma jube to ko mo fala mo furo ngo yaltol mara atol mo kendol wote sala la kende amal na fa fen mo be Gambia jay konko mane nti mbi mamiyo jola legia almambol min bebe fonyi jola almambol tije birin jola li havizia sotele fasigi abulita maw misilma ya motante idum taje bi ini me wuluta jalbe kanyanta jel qur'an on yamute bulol ngumene ko bay sin mi mara ini me mi zalika karangina be kanyanta wulun walla ina be kanyanta wulun ina kanyanta letter allah taala man sala dino fene wala nyama me ya ta wala tam motante nyindino motante mo ya ta itere tam motante nyindino
kabirin jolal wotumo e ka yangal no malketa e ka doko kale ka kobe kale mankara wotumo alnin jolal be diare mbar birin jolal ye ali mellon jolal ya la fe tambita la sal nin jolal be kuyala alka jolal ne mune kala jolal ye mune kal tolla jolale kalun tan jiya fa anala muso mutala haji teje jolal do ne wono alka bonali ala alkanali si yela sisel fa si wotumo jolal ka sisel nunu le tuntungo si se dun tununu e ka fel nama sangi sabasita fala sangi sabo be sila dun tango ina yamta ya fala dun tango ina man kesingo ni kungote dun tango be muna fana o sub jaman la fay man tak ya ni bo fo bole fa dun bo ko nada ma sita lipa hakilo te men ka kudo be jimi ka kudo ta ka jurma bolo kon ka dila ya samba jolal le o kaliye jolal be no foro samba na ibe jambo selde badila la bado mala imaje almene ne no ku kilinala kabiri ko lafta kundanyi no la ke la sakoton tika kasanyoro la sakoton kadi nunto ke bal ko lafta kundanyi no la liyo ke imaje pakao motano kabo motano woi motano biras motano alto tano lebulu o kundano itata foi la sulolu sote fansun sulolu bawa to le afoy to fana yo nyini foi aje abanta alte fenno le manyu kundanyi no la kuola nal nata murora ifel nan nata kilo la ifel ato lebe borla bare to te borla ali yalla ko be bele allah taala man so yalla mutala ali yalla ko be fa banta sereng ite jalam fatite man kadi amone te tara da kari ko pas nan jang imam fenno baytullah la famen bata ala ya baytullah ni ja fata ala ya pa al nyun be kadi am baytullah ye motole mala kabunda birikama kono jankata kunjuru sabiji kadulal be murumurun tu jambulu nyol be ndi robe fala ba be la maylala bara biri luma na ka be jolala mo be ko to nyanten dunya be mol na te se jono wala bara damma haju wasa ha sai o ka akaltul dimile andu imaltul nen katu monne buliya dia nyawnya mota fala jolale banendiro leke mota fala kafoko baytullah banendiro leke mo fu ye wulu iman to nyaf alto lota janne mo mel lota ko ite me falon ni muskilo futu mo bele ka de wala banendiro le tambita wala banendiro tani jolal mudoti talla kan falandu bare jola dingol futuri jola mande ka dingol yele aman tous signé bala ni na tangin wol ko to la hagiti to le men fo to le ni alale bula ni jola ya to le oto dila al ko jul jola al le muyti sai be jul jola al kamne kamfa ndolla bi am ke ba do le bi jalma ka faro ne mo kara wutu mo ni jawara na tay ko al sansangol ali ro mandin ko bu kason jola damale kalo ni jawara ta tay ko ala bondi ko hani bulo ko ka na telefo sateni ben fo kallaci satel min be naneri alto liata jam fani nyune be nyun fana yata fay nyune be fo janni jawara be fatara kallaji abeni bandele bulure hada madi wolle do yewri se hada madi wolle odin ko si yalo bareni iparete bitani ni ko ita wutula si sawo ko fal bu kela duwa moy ba nyun be fandan kolla alama ala e sawo ke mon to sawo meti to leolan to fana sawo mun yi sira ngolete andu ala bo kala nyelen dun nite benna nyasi koli ala kumonat akon nite benna nibe di ala sanji fala nyawdo rebe kuya sambala nan tema ibe fandan kolla ni fondi mola ko alma lay sawo ke aka fane danka kat fete sawo mu ala sayal ke ba malon fete sawo mu abe dame je so do malon wala yatina e person ko la hajo topoto moti ye membe jolal nenna yal to saf mandi ka kendol be siri la mandi ka monto le ni jolal be nyola hani som hani sinindi kayro to mbon jata nyol be ka damate fo jolal le wol keme wili mandin kol nin tolle be dundi nyokono jam kayra mandin kolu horma mandin kolu bunya mandin ko tus mandun ni tema beñin kumo men be fokante mantara walla mandin kol men me fallon be wollela bare mandin ko mandi kaya fallon ko nyin ya jamela nyi patio jolal malo mandin kol yalo konda kon tolte fem fala mandin kol man tol ne mandin kol man fe mandin kol men yala mafu mandin kol de yalo ni ko muso mafu fani sitlal be muso let fani sitlal bije le musol bije ha men yalo ko ana yo ana man ke wadi ni ga mol sira yan tol bukalo
ni hewol sire gen tolbe kalo ni ka se bol sire gen tolbe kalo menu kam na ila samatolo ka kuntu silo ka wolle ben tol ninna mol tema ntol fana manjeno wolle kalo jan ka fe banko tinyal bawe toli abe tinyari porta de data je kairo soto ja fe kordal soto ja musole kordal soto kewli kordal soto ja bisiri ngira kaira mun kono ja wolle lafta na kairo tinyal barni ala son tebe murle yale ila kordal se tey ala se la kordal tey na dieta allah taala ma ala se la kordal tey mo kurungote sila ya foko be dunna mol tema ka almamol nen ka alkalol nen ka fen gambia di alan saro men benendiro lalta jube fintombe nono kono wolle kallu a radio to bang a telephone to bang a fen to ibenendiro la fintombe nono kono fen men nono kono wala atne ko fen bi je bare nono ka fin wo molo walla kallo kanendiroke bare gambia de fon maro fo tenendiroke la abadan kombo jan sita jan sangi jeli ila alfali kenol fara landim barabal nyol kadi mola moneta mola hadi birkama jambirkama sate ba moneta mola birkama de ngolo tay nendirof abadan ata sefu nen natal kalin nen nata jolan nen nonno finto membe nono kono wolle ka molu nen jang e ka fa mande ko le ka mol nen o mamande ko fat samata kuntulal mbe wolle la mamandin kolf mandin kontol ni be sir han som han sindi karo le benni tem mandin kole la keno di mo lawtu mo biide keno kaka wa fitat bara kunu komboy kanale kuro sa yadi mola ayta fa mai itere le ndra ta fa ma fon ko yalo na ko ha lafta ka kero la ha kano fara abanta nde fa men ka damu ten dingol la keno yata kundan kolle sola ifa mamu karal lalati adi malan teriyata jang fo tata to babu do fa alayati no min jodo yata aka fama ko keno di ntere mala nakara la keno de la na ta keno faradi na sate tema na korra fere karambon fele ndolte jono la kombo ko tal jono la alama ala yal jwal ke barola alla ke bali e menke o barako no hormono bunya wala bal alka hani kombo ko ma seno ka se balu ite malam fati ite bota nan gine bisawole fati konton jang albe bota portugais la nata jan ni yebe diare no alla al falta bolana ina bambu fulol ko ma jang alla kuruya ni fulol kuruya yal danka wali yal jangen nan kal sambana jang tol fati kunda kol ben bijal ka fo atol fati haydara ta min dole ani sil fol den tamunela fande ni haydara albe men dal manta si ali men na leta wala leta kulini mola kana mol fajandi amola kana mol fajan kuma ba fole man fenno baytullahi nyin kuma sifal mal lafiye dake kono kana hani uriyo funtini pour nyi mo kunta won la nyin kumola o tay saje sere danke ne amuro ndi koma e be danke ne are menda continue wala misro be tala lule tema jama be lori tala lule tema ni salwato si tema wule sala diate tele baraka fe ma wala no moy wonten kato hani simfanya tango o tete la bongo ni jama o tema mo se misilima ya foite kani la misilima ya tinya ni mo furungol bela diamala kani danko ni odi sifa kana danko kana cek kana jabi kuma kunta o jabi ran mu deyoleti boy tara kolon kono yana ka fako ite membe bantanga nyobu jannata la bero be te fon mala ite la bero mata kun kan fara nyim mo sifa ni be diamala kane danko nyamalo le nyunu kan dani le ngeso na kulu nyim la le ni na samtol kudu tanga ngadi le ya toki ni na safe farata ngata ngadi le ya deda abanta ibe nyowele dato ni nga hewo soto na e faro ke ba ko ni basion sikaita e kudol sikaita ya li ya kela bararamot o kola fenten ni tema man se akuten ni tema to dani dunia sela dunia kay tolte sila nyon kuloka e ka fuka be kala je man so ke fanti kati kati tela ha jol nakete je fana minute fele sama nyaw acha fokofta out e person ko la shali Allah hajo to pita la kulo na la famma je na la famaro albe menal continue wala ali alata insha Allah suma inshallah ala sen sawolun di makaba londi kanyame ila alamati lo boy la kayro kono ala fa nani maka kayro kono alamati lo nyima boy la nje ko ni mo ko almaka la kayro tin kamen be moy ya rabbi ya illa alama dan nani moy ro la ka ke nyaala jerit a fitno be damen fana alma Allah taala man so gisuma bonje anni rasul hormoto qur'anu naji nya hormoto na chatol mbeddu wala le sima ya bani jata ke ndali na salibo
jatu bajin famate moyla ike ma woni pare taw kamangal be batale sallu e pare fe bande abina don kaya kana sina bun kola bine kamala yanani dal sita sano ay lambulo ko non tete fintila na bun kola jayta al be chatul be ala la salbo be kafnyu mali adinye modu sonko le ala modu sonko musinyi mabe dawda bi jelen ke male na la futo bantal bar butun ka akki gulu kare walla akata salbo kaninya na chatulia na momo salbo dia la be kafnyu ma sambanya na wala be na tembar futo o tenate ma kote ken nala futo bantal fatamba le nala futo ma wate fatamba kanka mama purun tata mala fola mala ala baraka wassalam yo assalamu alaikum APRC na chatol group chatol man yalon ko mota stop no la fa ala kana diamu APRC kolle anin tammegilanko prof baji jiba kulo yo kana dia mal tollede al sekumu moynal hakilol kana moynal gusola al sela moyni ntamen kadi amute musiba men be sangi taworo bar alhamdulillah rabbil alamin ngala tentu katum mando kota ngatama fon katama le mo fala walla kon nak ninte ma fa alhamdulillah rabbil alamin wotun tem ala jaw annabi so baleti yo mbena kumo folo la mintole walem jalam fatiti Senegal ala kumo kana modi mikatu bira fanko auzu billahi minas shaitani rajim mutabanta afama fasu shaitanote aya fanda ka wolto katu shaitano tanole yafa bismillahir rahmanir rahim ni ofo akadoya le kwam tako menen denano jalam fati alkana fitno linde Gambia Gambia manke fitna bankuti yamme siele mbesi jam menutam Gambia te mole wollonne de Gambia la dia na la barko na la nemo na la hormo na la bunya wole jamasi Gambia jam Gambia mo banku din neti barabe banku million ne nyaato hani America Gambia le ba nyaato dino la karolanten muslima la karolanten hormo la karolanten bunya la karolanten darigo la karolanten walati na Gambia momolo tay ko be fitno sambala na Gambia ate watila abi halakila abi tinyala ite galang min kadi amulanten Dakar man tusino baytul layla ni ano ni bakela le tafola morol men bela du kolol be siri yale du ajabi morol be siri yale mol kan e taraje bare be kabala sikaita atto e ka kule maja e mamellon andon kana ma biri fa e dayla kuma flay wala fo biri ko auzu billahi minash shaitanir rajim killing iseta ko take ko baytullah muite sanawlete e kumo bangele manyana kumo fala mamulanda tambe kumote jawara sita jan sangi saba jolal mu dine ta fala jolal ne der kan mo man den kon ne der kan ko le moy ke bangunja man den ko le ya fajan fode yin kilin taba sumbula yage dawoda lo yini barangino yo fa jawara le man jolal ne maf mo ne te hanyala jang hani hanna tre mari ki kudolo le ke mindolo le kasira mona ta fala janani ya mo jolali jawarane ya jamena tay kurita ki jang jawara la bagasol be hani hana la bendam katu jawar alaji modu musanja la kumoto falanye ila molbe futuri na soko na idingol vuduje hani so ma hani sinindi ni kuddobe kala ibele kana dentist kol kana le fomol ka jakale ka foko bawntol mo fuaro leti ni masala molge ya bawo hada madingo dolla science o ma wara katu fuaro le ka kende ma wudu kendo le ka kurmo wudu kendo le ka kendo wudu molbu ka jejibe
wala tin nan bedi amule jawara ni ya jammete mo modu tagite kunna ni nan nafiki ya yedu dige fana ke fanne batande be fintilale hormone bunya wala jawara bondi jang jawara bira sita la hormone la bunya le kala dende na mulu wolle molti men ya loko e man fen doku foka loka jawara la fen be domo kama sakunda fen be domo mol ka fa jawara man fen doku jang jawara fen doku janne men be jawara no mo wolle man fen doku jang katu ni sute nyo padungo jindi nyo surara de nyo ko kira to le yalo enin kuno ka pas nyo e nyame bari nyo padungo jindi la man fello woto sute yala nyo padungo le jindala nyo bunto tur lal nin tabir lal nin taral lal to le yala bo kala nyame wala kata jawara la man sakunda fo ya jamina ta jawara bondige kayro ko na ya samba hormone bunya ya muronde na aya sendala horma pun kono bawo horma mole mate kon nak mo horman tawte dunno lan tol ni jawara tema mo horman tawte dunno lan tol ni momo tema kabri ya jammi sita jayene ndirom ka foto ni da ba jippota ka samas jola lew e ko astaghfirullah tubi joma astaghfirullah tubi e ko ya jammi kanyin tasarbe men tate e tolle ya fajuma la jali mun date dunna je ka ton tam sara hole don tol man ne rolo mawlu ko no manku do ko no manke mo horman tawon tim ba mani fa mañol mo horma mollete tol mo horma la selolete tol bu kan ne roke hani so ma hani sinindi sara hole foro bu ke don nin tol je men ke don ka bulo ko sinna jongol le wol be men fo kan ten ka fo nyame sara hole lol yalon sara hole man ne rolo ma horman ta yalo je isi ta janne nindiro ki jankaya ya jamen nen kabiri ya jamme tata ka dun kordal ko non tela korda mota dum la jang ko ni dum ta jang tebe ni dum ta jang te bulu te mala sinte mala kumburgo lebe dum ne subhanahu ko ne yeki je finti banta ntela korda ja hani dum ne sela dunya kam mo nyaaki sawle mamma ko be dum la jane kan tele nyabal wotu moni ko da wiya jamen tul kata dembo santambo janne ya birika mga domoro ki jani so fa nga domoro ke fon kono fa o so mo sibitilu nga ta banjun nga domo fon kono fa nga sikana nga sambala bi men kay yanne wala ka tuli joni dabalolu itole ka korkor na ka sambala jambi wala ka lo ko ka ya jammele ne ka jolalu ne e ko jola ma falo jola ya balelo jola ni muskilu futu korda bele ka dengala jolal me ballo ifallo ye ballelo jolal manke halala dingot jolal mo do sumna lalete ilo ta janka jolal nen bare biri ya jamme bitale yalo e kuluo alaman be solo kuluo la do ya jamme ko mammo kiyeta kelelal singini alabuda o alale bal do kundola de na nol men fata jaye saferi ke buloto ito le asata jang ye mol men ki gine bisawo ka 25000 odila ito le asata la joto jantol be serin tek mon ne ma moy jolal ko ntol nga ni mori karle joten ntol nga ni mori karle jono ntol nga alale dane ntol bu ka joro ke ka to ala mota jonola ntol ka dane role ken ntol ka alale dane alama ala en sawolu din jawoluma nteme kadi amate ntema ke jolati bare kanalo na palantero to janne kanne ka kumo be fo mobe na kabiro to jamu sudinde wala man kuno bara ala kuno ayen ninja bara atina ma wote balorin fan wudin wala na tan tarajan kambande akon nyang kon na kon yimbe dani annala kila ngam kam fata bakel ando ngalo ne ni kam fata be kala bara ngedani ala yen nan dem bulaje ngai dia ko ha ngamira wudinde o mela man sangi tan ni seyo soto ayo hakilo sota na ta dia munyi ntemme be sangi taworo ni fe ngamen tangen ta hakilo sota la nga ko blaje hani bin ko dubbe ten wo kan yo tof hanne be tambilla ko radala mbaka jijibe addimin na bare ni ngamira dinde wala ko la do ko nga sabaro ta nga alata to maldo alabe kito telan na temale wali atina kunna ko baro le kawati kunna dio baro le kawati ni te ko be ku kela Baitullahi la ima wono kato Baitullahi metoni Baitullahi jannabe nyin ko kala bota janne katafo kafuta jana Baitullahi bota janne ayala moto mala katamanta